Elvy Sukaisih Ratu Dangdut Indonesia ikut menyoroti duet Lesti Kejora dengan grup band asal Italia, Il Divo beberapa waktu yang lalu. Penyanyi dangdut yang telah malang melintang di dunia perdangdutan tersebut, mengaku terpukau dengan aksi Lesti Kejora saat berkolaborasi dengan grup band klasik papan atas dunia tersebut. Yang membuat dirinya terkejut adalah, Lesti Kejora begitu sempurna kala menyanyikan lagu klasik yang berjudul Somewhere bersama Il Divo. Padahal, seperti yang diketahui, Lesti Kejora merupakan penyanyi yang berlatar belakang genre dangdut. Elvy Sukaisih juga sempat mengatakan bahwa Lesti Kejora adalah penyanyi yang super multi-talent, dengan kemampuan yang tak perlu diragukan lagi dalam hal permusikan, baik itu dalam musik pop, klasik, rock apalagi dangdut. Sebagaimana diketahui, Lesti Kejora baru-baru ini mendapat kesempatan manggung yang spesial. Pasalnya, ia tampil bersama grup vokal kenamaan Il Divo dalam tour konser bertajuk Il Divo A New Day Tour yang digelar di G-Expo Theater Kemayoran, Sabtu kemarin. Dalam kesempatan itu, Lesti Kejora diketahui menyanyikan lagu Il Divo bertajuk Somewhere bersama David Miller, Sebastian Isambard, Urs Buller, Stephen Labrie. Istri Rizky Billar tampak cantik dengan gaun muslim berpayet yang tampak berkilau ditimpa sinar lampu panggung. Tak hanya penampilan, Lesti juga menghadirkan performa vokal yang berkilau. Hal ini terlihat dalam cuplikan konser yang dibagikan Stephen Labrie, anggota Il Divo paling anyar, yang menggantikan mendiang Carlos Marin yang meninggal akhir 2021. Hold my hand and I'll take you there. Someho, someday. Somewhere, begitu petikan lirik yang dinyanyikan Lesti di penghujung lagu ini. Biasanya tampil dengan cengkok dangdut yang lembut mendayu, ia kini memperlihatkan mampu tampil dengan vokal penuh power. Ia membagikan ulang video dari akun Leslar Family, dan menambahkan komentarnya yang berbunyi, Lesti Kejora, thank you for your incredible talent, it was amazing. Akun Instagram resmi Il Divo juga menyampaikan pujian untuk Lesti. Dibagikan pula foto para personel Il Divo bersama Lesti, dan juga Rizky Billar. Thank you for a wonderful night in Jakarta, such an honor to sing with the incredible Lesti Kejora last night. Such an incredible person and artist. Terima kasih atas malam yang indah di Jakarta, suatu kehormatan bisa bernyanyi bersama Lesti Kejora yang luar biasa tadi malam. Ia adalah seseorang dan juga artis yang luar biasa, begitu caption yang disertakan dalam unggahan ini. Suaranya juga berpadu indah dengan para member Il Divo, membuat penonton bertepuk tangan riuh ketika lagunya usai. Penampilan sang pedangdut ini langsung ditanggapi meriah oleh para member Il Divo. Stephen Labrie rupanya terkesima dengan suara Lesti. Ia bahkan berharap suatu hari mendapat kesempatan serupa lagi. Singing with the amazing Lesti Kejora tonight in Jakarta. Such a powerful voice. Thank you for joining us. I hope to sing with you again. Bernyanyi dengan Lesti Kejora yang hebat malam ini di Jakarta. Suara yang begitu kuat. Terima kasih telah bergabung bersama kami. Kuharap bisa bernyanyi bersamamu lagi, tulisnya di caption unggahannya. Reaksi serupa juga diungkap member Il Divo lain, Sebastian Isambard.